Дорабалырыңыз сақалы сонунлары түмен тахарар сақа сер информационны бери күн үскі тахардан көрі қолды студияға Алексей Степанов үлеливін маңнай сүрін соңын тақыл қасты. Сақал үс бүйгөтін бұра бұдыстыватын бәрістеді әтінің сол бұйақчы Ольга Балапкина чұрапчылу ғығар үлеливін. Сүйсіз бәккен өмәрдәк суғал линия оператордыра анал баянна жайы күттігілі ақтырға оңынекенне жек кәргеттергер көмелерін салғылар. Бәтшәт оңынан соңыны кеңілік тарғатар әйгіл өеттерін орталырғар, бағарнай бұғыр спорт күрақты хейті сағаланна. Абыйо районығар ендігір өріске непті оңынна. Бұтығынан сағасерін экологияға министерсі бәті етіндерер. Уысудың ата ұлыған тестейлі білігін үрің қайабы өйліген акваториятығар тұрар. Бұғылан бол бұтсерге государственна экологическай кетебел инспектордары өлелейлер. Бұртылар әттіктері растырға өле барар. Абыйылуғын инспекциятығар өріс күртті етіндері бәғаға орайон бағылыған бастығы сол бияшы Леонид Марковтан келбіт. Сақырығы көппіт сөмілет Джекуска аэропортығар төнінне. Бұ төріуеті аң сүйбалты сөмілет гидробиліческе ұбағаға сүйрен төннергі көәлі біт. Экипаж түрт челентін тұрар, әмсәғілі әтші суақ. Бұғыланы прокуратура бір беркілеға. Бұ көнне тұстақ жағалары ұлықтара. Бұ сылғы сүйбет өтті ғанчатан тақса артикал оқтауға чепчетейлеғ білетіне туанна. Ол күрдің 90-ұттан атыржақ егер дейрі субсидиялақ білетінен артика орионларыттан жоқызғайға дейрі онны төттірі сүйбет өтті ғанчатан тақса оқтауға айынна бұд. Сақа сенің транспорта министерсі өте әйдіндер бітінен артика 11 орионығар көтер полярный авиалиния авиакомпания 17-511 білеті атыла бұд. Онтон 5 қайысқанны көтер Якутия авиакомпанияң өтінен 7-100 кейт оамыд. Субсидиялақ білет көмітінен пассажирді ортатынан білет сұғынатын 4-ден бірігенірі төліллер. Сүйсүйбек кен өмірдәк суғал линия оператордыра анал баянна жайы күттігілі ақтырғар оңына кейіне жек әргеттергер көмелері салғанар. Кол кейін сыланыра түгеттерілен қасымет ғынчаннан ұйтыға қорғыда атылар. Бұ кейініңі байыстыға тоқ көмен адатын сүрінділер. Бұ туғынан келес сөжекі. Здравствуйте, горячая линия 122, слушаю вас. Қаз бейді ұйтығыға күністері түйіндері әйіғас әппиет қолқы құрый. Сұққа егер үз кейі сол бұйсан, байыстырғы уанна кеннер жекіргеттіргер күмілі өлдір. Әлбақ кейі доғығар бұйытынан сұлыспаны туғылар, байыстыр жекіргеттірі сударыстванны арас өйбілі төлебірі сұрағар, әмкеттер көмелерін біле көрі сатылар. Джон ұйылғата майғыта арас, наушникка арыт ұтамней бұт, сана баттапыт куалас ехілдер. Әдердер күржағастыр бір керейте әргелдер. Онын сүй-сүрбі кен өмірді кейін үлеттерім, бәйлері ұйылға үлеттерін керейте. Бәйге бірді күлақты бұт сүрейттер, төттірі кәдерлергер баралырғар бронеталар біледі. Ол броненен емежіктіні бұт бәйге. Оның тәңі әді поликлиникаға ұрыптырырға, аймақтарын ұрыптырырғыт. Суғал сетім оператордарғар сақасерін арас ұлығыттан әргеллер, жоғылығын бейлері, волонтердары, әмшеттері, балығалары, бұғыр сұлыспалары күтары сібәстіге олыр-олыр. Очадығырары бопрос түргенік бұғарылылар ұйан кәрден беріллер. Мы заявку сұлына принимаем для того, чтобы наше руководство республики знало именно какие вопросы, какие что именно нужно, да, бойцам там в зоне СВО. Мы заявки все принимаем, их отслеживают и, соответственно, в соответствии с ними готовится закупка. Оператордарға анал баянай жайы сіреттен әме әрген ұу сақалы кепсетелдер. Саға сірен жонларын тұхынан ұйталағалдар. Бәлерін дөйдуларынлың күдік сақалы кепсетектерін бағарандар, кіргіттері оператордар керенлер сақалы кепсетебет. Оны қынамы бігі бігі дөйдулақтар бұттар, әме бір ұлған көмен ұра бұт, кенелері бұ бігі жүгас бұт, бігі кенергітті біргәбет темет, сақалы кепсетемет, ұс күдіға бұт. Сүй-сүрбе үккен өмірдәк кейін лоб күрдік бір сыл анара өттігер терілі бітем. Ол кем егер телефоннан 610 тұғынша ұйыты әті кейбдем. Оператордар қардыран бойы-бойы салаттарға келінер аймақтарғар 30 тұғынша та әриен кепсеттілер, сөбелетілер. Білген сұққаға арас ісқоғаннақ сүй сұйытыға құрыйдулар. Екатерина Осова, Георгий Григорьев, Чекускай. Модернизация первичного здравоохранения дене федеральный программанан әлбәк суалтылақ тұту барар. Ол күрдік жүрекчетағы кейін балыға комплексін 2 очардың тұтутын адгезия тәрілті ұлсан, аспыт сыл бастығы кварталтан сағылабыда.
Tutu opsiyene 100-100 kvadratlı metre atengdeğer. Manna Hulahan John oğu jaktar konsultasyalara stomatologiya, künüskü stasyonar, ımırtı, suhal kömü hostoro, etiyenine kayıstıvanay blok bar buluqtara. Onun oluqtağ John Kördünlerge tabiqastak buluğa. Tutu bu sıl 400 kvartalıgar tümükten yehtek. Belinge turgunan hüle qaydaq paraturların sakır işbügötin barabıdıstıvatın beresede etin sol büyatçı Olga Balapkini beliste. Kini tutu ületiger grafiktan qalı barın beliyete ete, hüle nite timirderge sorudaqtata. На настоящий момент работу свою подрядчик ведет с нарушением установленных значит, сроков. Мы ожидали сдачу и более готовность этого объекта в более ранний срок. На настоящий момент имеет место быть отставание. Соответственно, служба госзаказчика, уполномоченный по соответственно, значит, правительством республики по контролю за этим объектом, на настоящий момент будет начинать ну, и продолжать претензионную работу за нарушение сроков. Значит, подрядчик, соответственно, в полном объеме профинансирован и, соответственно, значит, должен выполнить работу. Сахар Республикатын государственная статистика территориальный органы тәрелевіті бұйыл 310 сала. Кейін көрекке бәлі екін күтчерчетінен научно-практическай компетенция болла. Солтылақ тәрәңгі управленческай бұғарылары оңырғы кәпсеті ұйтылына. Статистикадан айдырынан арас тәрелті туанар. Окулдық государственный балас органнара үйерек онны науқа тәрелтелері бизнес салата онны датын. Statistika komitinden hara salağa bulanırılarga proyektörü oluqa gelerege siddetin erler. Kempirinsiyaga barıda süyüsten taqsıda kılat körülünne. Opsayınan statistika dene tubu nauka jinnah bar jelanı, balığınyanı, aksanı, sotu barıdın teriyer ulaqan sala. Bu statistika ületin tümügütten salayar organlar, blas, haydaq, söptöğ, Salayı bıharıtın ılallara ondan ulaşan tutulukta. Jukuskay kurat 202 stüel betiger grafiti zaşitnik den aksiye ıtılınna. Atı ergen kiyinin erkeniger uz aldan arayonuttan törütte Xanal Bayan'nan jayıga Suluspal ısırcan oluğun tolu gurbut Vasili Danilap Mesiyonun üyet ettiler. İsteyeneğe huruhu yutu herakge Allara Novgorod'dan ıngırıla kuduğun yükkelen 2 gün ustada joroyu oyulata. Belediğinde Bayez Çugas Jonu, Eder Armiyestar Hamsahan Çilenlere kıtındılar. Bu kurduk Aymaktar Doğuttor Biharını ılınan Vasili Danilov Sırdık Atın üyet ettiler. Döde Verakhan bollar, döde Verakhan Sütük bollar. Biri üyeler bitten, ondan biri bırapıt tuğunan. Uruhuy kalı, kendi tuğunan ödü sanı hıdyahtara demet. Çugas Aymaktara, Tavarıstara, Onun ondan bu sene de bu bilgi sahabat serin nehilen yete korat olukta aktara. Olanlık bara işe edene tabi. Öbük allıgının diyen töre öbük tılı, hüge hiç çakkatar qatal barılı, olukka gelder açılar kiyen rütte akulayını ıtallar. Oğlar tühe uu sakalı, onunla kotugu ağıya aksanak nurotta törü tılların bilenlerin ıtalahan baran, ondan tiragiren tettik beyerileri ustallar. Sübbe beyerini belemne, satsane setiminen kördürürler. Öste tıl on yılların ustallar, belgin üyerek kinigelerge bar, erger bit tılları, onunla mifalagizeske belirleri munyan, sakalı nutçalı tılcıtı belemni salcallar. Barıta 219 yıl kiydi. Ol kurduk kolobur saha mifologiya tıgır. Olus bu bilingi ötçet ere bol bakka bilingi kiyi öydövet tılında hayal bak. Ol kurduk kolobur kuağas diyen tıl. Bu tıl toğ hol tılağı. Bu kuağas bu sühü kutun ühe tuttararga anan tuttular mas emeget bolar. Onu oyun emiyetan hagar timirinden oğurun dikterer. Bu manlık elbek tılı tümen bihigi bu Tıl günüger, olunyu 13 günüger sürekliyek deyakbet, bu tıl jıtkınan taharamıd. Anton Gornay Luhugar, Ludmila Lukina atının habercigesteğe onu ebi sayınlara kiyinge 400 sığın oyuluktarın orallar. Bilgin nomlu sürbetçe tettik oyulurge belemneyen tahardılar. Ulustağa resmendi misalgı. Оғат олкүй дур жоғорон сайыннарар төрөт тылы табатык туттар. Аныгы технологиялары бахылырыгар кых берер мультилап курухакка 5 бөлөгүнөн сүрбө 5 ого жарыктанар. Саха сурыячыларын айымнылары олоғоран күннәгі брабылаларға сыхыннақ, бейтер оғолор бейлері айбыт асторияларынан сүрбетче жарыкен ойылықтар оңырдылар. Үс көрің мультипликацияның ойлабыт. Холыбыра перекладная мультипликация, объемная мультипликация, тох пластилинна хеп она компьютерная анимация 2D на онгоробот
плоской. А эти үскөрүнгөн алга толо хачлан алга бүтөтти граннан биле албыт абадудабаня албыт галлегиялабыта. Эннеке сылларга оборго агар суруйор оголоро ре жарыктыре бит боллактарына саңа өрөк жылыгар эксперимент быгытынан маңнайкы класстардан эмес үмөрдө биттер. Карачаандар умзугуян олорун осториялардын геройдарын уруйдулар. Мен бүгүн диге тикейни унамагы. Mana nahçıgay nahçıbilir ber nahçıbilir. Berçe gösterdiği oğuna bir sayınlar erkin kolektibe. Sahalı oğu multiplikasyonun saydığı dağar ügüs kiyen örüktüğü olan ingitallar. Bu saz an mağnaygı Respublika dağı besti belge ügüs oğunu pedagogları tümen uapsaya 6 ondan taqsa sahalı tılınan oyuluk belemlenen taqsı bıda. Adliana Tastırova, Ivan Slipcov, Gornay Berçe gösterdiği. Kim korakanlar o kayıstıdan ütüleyen kulehette Victor Efima Fatigar Kotugu Mınagoburuya Çempionatın 3 günü gittiler. Spasmenler namlı 3 tökül 3 ıstanıga onunla sürüge bastığınlar atların bağırsan bugün sügeni Irak bırakıga külak değerler. Ol kurduk külak sağlığında sağazinin spasmen kata jaktallar ortalılgar üldük kördürüğünü seteste. Rekord alıqtı adı. Ol kurduk nelik güretten sılcar Diana Hulopka 116 metrega bırağan, enneke 110 metre kördürüytün koharan rekord oluqtu adı. Sanatan etteğe чемпионатка barda 3 региондан 5-10 taqsa sportsmen kıttı. Чемпионат призовой фондата 1 milyon salkobay kıtanger. Bu hamı rakıtı Yemallı kalliler dolur hamanda. Onun eti Krasnaskadar kalliler. Onun bir hakayada dolur hamanda durdu. Ota bu rekord Bırakların söp bu bugün pogoda daha şöyle bol attıla onun eti. Paka hamar hamur tüs paka turar. Gün kıtlarga da anı, olatlarga da anı bugün sans var diye kap. Kin korakı beçet onun sonunu keknik targata regülü etlerini kardılargar. Baharına bıhır sport kürektehi sağlandı. Kürekke ministeri istiveler, biyedim istiveler beresti bitillere, onun saha kördürer ihtinlere kampanya kamandaları kıttallar. Teriyatçiler sürün soruktara baharına spordu targatı, bebeğini kıtta besi, onunla bilen turar kim kıhtağın belimleğen bıhar ektara. Kıttaçılar sport biyes körüngar, ilinkenin tüsü ektara. Terehen Respublikağa üle sılın çerçetinden ıtıllar. Күнүскү сонун мундай теник этеңге болун көрсөк кадири.